Ke ka video rak zoh tawntu nulepa hi kom dawt nan dihlak nan kut kan tlaih hna. Nizan kha ka rian ṭuan khan ka cei deuh i zan la hi ka zau le vei ah video tuah kha ka tlolh i news kha video tuah ding kha ka zoh ka zoh a ṭha deuh la ti ka thim ka thim mi kha ka zoh i ka zau nak ah khan ka rak i hngilh sual le nizan kha video ka tuah man lo i nihin tu cu zei si hmanh ah kan hmuh tawk tete kan theih tawk tete kha van i hrawmh ṭhan lai i a hleice in nihin ni UN UN ah Trump nih bia a chimmi tete kha tawifiannak tein kan van zoh hna lai. E cun nizan ah Trump nih a thanhmi vei kha Tylenol Tylenol si kongkau kha mu mah kongkau te zong kha tlawmpal te kan van chim pah hna lai. A ruang cu Tylenol cu si zei kan ti la cumpit tlangrai lufah taksa taksa fah hei ti bantuk i ahopaoh nih kan fawi tein kan cawk i kan dinmi kha a si i asinain cucu nizan ah President Trump nih khan mah si hi nau pawi liomi hna lebang nih khan cun din ding a si lo. Nau a pawi liomi hna caah ṭih a nung. A ruang cu mah si an din si ahcun an pawimi naute a hung chuah tikah mah naute nih khan autism timi zawtnak kha an ngei ti kha nizan ah khan a thanhmi kongkau kha Tylenol cu ahopaoh nih kan din kan eimi si tikah khan mah te kha kan theih ding ah biapi ngai tiah ka ruah i mah kongkau te cu kan van ceih ruah pah hna lai. Okay, kan chim dingmi kan van kal tak hlan Kawlram thawngpang ah khan pakhat te van kal u sih law hika hin Khatib Media nih a van ṭialmi te kha a ṭial hi a tawinak te ka van chim lai i a ṭialmi a dihlak ka van chim lem ti la lo. Le hika van chimmi cu Myanmar နိုင်ငံတဝန်းရှိမြို့နယ်အုပ်ချုပ်ရေးမြို့နယ်အုပ်ချုပ်ရေးအဖွဲ့များအားလုံးတွင်စစ်တပ်ကိုယ်စားလှယ်တဦးထည့်သွင်းရမည်ဟုမင်းအောင်လှိုင်ကညွှန်ကြားချက်ထုတ်နောင်လာမည့်အစိုးရအဆက်ဆက်ကျင့်သုံးရမည်ဟုဆို Mah hihi ralkap nih hin ti atu lio cu ralkap kan ti tikah le minung han kan ti tikah khan ai khatmi ti khan ruat u sih law a ruang cu ralkap i bawi bik kha minung hlan si. Cu ruangah cun hi ralkap hi hmailei pi tiang ah khi cunglei i tamara president an ṭuan lawng si loin khi tanglei myone mu peng peng pakhat uknak tiang zong ah khin khati i vaitel le vaithlak an duhnak kha hi zawn ah hin a lang ngai. Ngangai kan ti si ahcun 2008 phunghrampi khan nih cun a tlaihmi si tikah 2008 phunghrampi ningin uknak ser ding khi va si sehlaw ngai kan ti si ahcun hluatdaw pine hluatdaw cun khi ram union te ram pumpi huap ram khawmpi huap hluatdaw bantuk lawng ah khan ralkap palai kha i tel ding si. Asinain atu cu khati i myone peng pakhat tahchunhnak ah Falam peng, Thantlang peng, Hakha peng hei ti bantuk i peng pakhat uknak uktu hna uktu bu kan ti la cu te auchau i a phui uktu bu hna chung tiang zong ah khan amah ralkap palai pakhat kha nan talh hrimhrim lai ti kha nawl a chuah cang. President a si hlan in le president si ding cu ai zum bak ti kha hika zawn nan a fiang te. Cun thimnak kan tuah lai i kan tei lai kan sung lai lo foinak cun ti hi dothlennak pau dothlennak a tuahtu hna hi kan tei hrim hna lai i president ka si hrimhrim lai ti kha ai hmu cia ai ruat cia ti khi a lang. A ruang cu thimnak an tuah rih lo i teinak an hmuh hlan khan phungphai khi a chuah chung. Le mah hi thiamsang nan an chimmi ahcun mei hi phunghrampi chungah ai tel phung phung a si lo upadi mu upadi a si lo caah i mah mah hnu i cozah dang an van kai ṭhan tik zong ah khin mah minung hlan nih in nawl a chuahmi kha an hrawh lo si ahcun a hmun peng te a hmun peng lai te. Tahchunhnak ah upadi sisehlaw upadi cu hluatdaw ah ceih i hluatdaw nih tam deuh nih lungtlin lo ahcun hrawh khawh, remh khawh a si. Asinain atu cu upadi zong si fawn lo. Asinain bawi ralkap bawi bik a simi nih nawl a chuahmi kha mah hnu cozah a hong kaimi hna zong nih khan a mah cu lio ah kha ni ah anih nih nawl a rak chuahmi kha kan hrawh cang timi i hrawhnak kha ṭha te phung ning in an tuah lo si ahcun. a hmun peng dingmi si. Cucaah cun hi an ruah ning le an hmuh ning an duh ning kha a fiang ngai ko i teinak kan hmuh lai i khi cunglei tiang cunglei lawng si lawng khi pengtlang peng uknak tiang zong in kan i tel lai nawl kan ngei lai ti kha hika ah hin an ruahnak kha an van thanhmi chungah khan te a fiang ngai tiah ka ruah ma ti cu theihtlei ngai pakhat si caah khan kan van hrawmh duhmi na si. Okay. Kawlram thawng cu khi a hlun deuhmi le media kim nan van ṭial pahmi sang khan kan van lanh ta ko lai i nihin ah khan thawngpang ṭha ngai pakhat cu US le kap he pehtlai in thawngpang ṭha ngai pakhat cu mah hihi mah pa hi Ryan Ryan Routh timi pa a si i Trump thah a rak timtu pa kha si. Le nihin ah khan taza an cuai, taza an cuai, taza an cuaimi vialte ah khan sual sual an phawt i cucaah cun sual thiam sual kha a co viar kan ti la cu. Sual a co viar i zei zei bantuk tiang dah mu degree zei bantuk degree tiang dah an thlak piak an ceih piak an khiah piak lai ti tu khu cu a fiang rih lo. Le mah pa hi ahodah si kan ti si ahcun Trump nih 2024 president cuhnak a ngeih lio cu ai tim lio cuh ding in ai tim tuah lio campaign a tuah lio hrawnghrang was Palm Beach atu i Florida i Trump in Trump International Golf Course timi kauhkun ah khan mu kauh ti tuknak hmun i khi vai ah Trump bur lakah Trump bur tangah a rak um in Trump meithal ka a rak timtu khi si. A kah hlan ah secret service pawl nih an hmuh i an rak tlaihmi kha a meithal an rak tlaih i mah cu a zaam le nain a hnu an va tlaih ṭhanmi pa kha a si i cucu 2000 le ka palh lo cun 2024 September ni 15 thil a rak cangmi kha si. E kha lio i Trump thah a rak timtu kha a si i mah khan tlaih taza an cuai tikah hika hin sual an phawtnak vialte hin thiam lo thiam lo a co guilty a si viar ti si. Pakhatnak sual an phawtmi kha attempt attempted to assassination of a major presidential candidate presidential president ai cuh dingmi pakhat thah timh timi te cuainak ah khan sual an phawt. Pahnihnak cu possession of a firearm in furtherance of a crime of violence. Ke sual tuahnak ding caah hriamnam hriamnam a cawk a ngeih timi kong zongah khan hika sual thiam lo a cang fawn. A pathumnak assaulting a federal officer federal officer kha zei kan ti la a zuan hnawh kan ti la cu a zuan hnawh a vuak kan ti hnga maw a kut a thlak kan ti hnga maw i a nam kan ti hnga maw mu mah zongah khan hi a tanglei zongah pali panga nak zongah khin van zoh u law felon in possession of firearm ammunition possession of firearm with an obliterate serial number e mah vialte ah khin thiam lo a cang vial nihin ah khan mu biaceih zung nih khan sual an phawt viar i zei bantuk tiang dah degree an pek lai timi tu khu cu a fiang rih lo. Trump zong nih khan hi cungah hin ai lawmhnak biaceihtu hna cungah le mah biaceihnak biaceihnak i rian a ṭuantu vialte hna cung zongah khan Trump zong nih khan lunglawmhnak bia a chim. Atu i Attorney General a simi Trump Trump di zong nih khan atu bantuk i ṭha tein ti biaceihnak dantatnak an tuah khawh dingmi ah khan ai lawmhnak a chim. Cun FBI director Kash Patel zong nih khan atu bantuk FBI nih misual pakhat a sual kan phawt khawhmi kan langhter khawhmi hi hmailei US rampi himnak caah a biapi tukmi si i FBI nih hin rian tampi kan ngei. Atu bantukin political violation ramkhel ramkhel lei ah ramkhel kong he aa pehtlai in sual tuahnak mi thah lai nawnnak hei ti bantuk um dingmi tampi kha kham dingin FBI nih hin ṭuanvo nganpi kan nei timi zong kha tu FBI director zong nih khan a social media khan a post mi kha a hmuh khawh si. Mah te kha kan van veimi si seh law. Cun kan van zoh ṭhan Trump nih khan nizan atu nai ke van chim bantuk khan hika ah Acetaminophen acetaminophen timi hi simin si ami a rel har ngai le kan Mirang holh a thiam tuk lomi hna cal bang ah a rel har ngai. Mah kha Tylenol kha a si ko. Mah Tylenol kha can increase a risk of autism when taken during pregnancy. Nu nih nau an pawi lio ah mah Tylenol kha an din an ei si ah khan cun a hrin dingmi a hrin a naute a pawchung ummi naute caah khan autism timi zawtnak kha ngeih ngeih dingin ngeih khawhnak lam tampi a ser ti kha a sullam cu a si ko hnga. I cucaah cun mah hihi a biapi ngaingai mi si i cheukhat nih cun an zum hoi lo, cheukhat nih cun an zum lo ma si maw, liberal le delay pawl nih khan mu Trump ti hramnak ah khin maw an ti hnga zeidak. Pakhat nu le bang nih cu ca phawtmi cu kei cu sign kha ka zumh te, sign kha ka zumh i Medical lei sii lei a cawng lomi le zeihmah a thiam lomi nih an chimmi cu pakhat hmanh ka zum lo. Zoh u hi ka fa ka pawi lio si Tylenol Tylenol hi ka ei peng ko a ti. Trump ti hramnak maw si maw maw zei ruang dak si chim ngaih lo ve hrim kha ma zei dak si. Le Trump hi a fawinak kan chim siah cun atu i amah hi sii lei ah cawnnak ngeimi le a thiammi si lo hmanh si law hihi amah nih a tuak a tuak le a chimmi si lo cu mu. US cozah tangah zeitluk in dah sibawi thiam sangsang, scientist zong siseh, sii thiam sangsang nih an zoh an zoh i an check an check tikah ah mihi cu ṭih a nung an ti caah khan an hmuhchuahmi kha president nih khan a hei chim chinmi kha a si ko i amah nih khan a hlathlaimi le zohfelnak a tuahmi kha a si lo. Cucaah cun cozah nih cozah pakhat nih Phungning tein mipi sinah thanhnak an tuahmi cu zumh lo ding a si lem lo. Zumh ding a si i a si khawh ahcun hrial hrial cu a ṭha. Tylenol cu kan theih bantukin lufah kan lu a fah tik hei ti bantuk le kan taksa fah deuh hei kan khua a sih hei ti bantuk kan cumpit kan tlangrai hei ti bantuk ah khan fawi tein kan din kan eimi a si i nu nau poi liomi hna nih khan cun Trump nih a van thanh bantuk khan hrial khawh ahcun a ṭha. Autism timi cu kan theih autism timi cu zei bantuk dah a si ti si ahcun sii lei a cawngmi nih cun tam deuh fiang deuh an theih lai i tahchunhnak ah hawi he mu eye contact eye contact hawi he khi hmaitonh tein i zoh ngam lonak Ningzah pannak hei ti bantuk cun kan tuah an tuahmi kha tuah nolh lengmang hei ti tahchunhnak ah kut bengh khi va sehlaw a herh lo pi zong in hei bengh lengmang hei ti bantuk lung lungmawl moknak kha si ko fawinak cun. Kha bantuk auh zong ah khi auh lengmang zong ah fawi tein mi a chawn lomi hei ti bantuk pawl mu. Kha bantuk pawl zawtnak kha a si i khakha nau kan pawi lio ah Tylenol tam tuk kan ei ka si ah khan cun kan fale kha kha bantuk zawtnak kha a ngei khomi dirhmun an si caah khan ralrin ngai hau ti kha Trump cozah nih khan zan ah khan phungning tein mipi sinah an thanhmi si. Le cucaah cun i ralrin ah ṭha bik ko timi kha ka zawn te ah hin ka van siaherhnak he ka van hrawmh duhmi hna si. Okay. Atu ahcun Trump nih nihin i UN ah bia a chimmi kha kan van zoh lai i uh, hika zawn te hi van zoh hmasa ta usih law. I ended seven wars, dealt with the leaders of each and every one of these countries, and never even received a phone call from the United Nations offering to help in finalizing the deal. All I got from the United Nations was an escalator that on the way up stopped right in the middle. If the First Lady wasn't in great shape, she would have fallen. But she's in great shape. We're both in good shape. We both stood. And then a teleprompter that didn't work. This is these are the two things I got from the United Nations, a bad escalator and a bad teleprompter. Thank you very much. Trump nih UN he zeihmanh ah a rel bak lo. UN zungpi cu New York ah um cu mu. Cun UN hi kan theih bantuk UN ah ramza le ramza le ram ramza le 93 an um. Mah hnu ah ka palh lo si ahcun ramza le 93 UN ah hin member chungtel an um i UN founding founding number mem, founding member ah hin USA ai tel ve mi si. UN a rak dir khawhnak ding caah USA idea a rak chuahtu mu ruahnak a rak chuahtu le biatak tein a hram a rak thawk hmasa tu si. Asinain Trump nih hin cun UN hi zeihmanh san nan tlai lo ti bak kha si ko. Nihin ah khan a chimmi a va chimmi kha a dihlak in ka ngai lo nain a chimnak ah cun atu nai van chimmi ah khan ral pasarih ka daihter. Ral pasarih ka daihter i cu chungah cun UN nih hin voikhat hmanh bawmh dingin bawmh dingin phone an ka chawn lo. Zeihmanh UN hin ka pehtlai lo. Cun UN sinin UN sinin ka hmuhmi cu dathleka escalator kan van kainak ah mah dathleka a rawkmi kha pakhatnak ah UN sinin ka ngahmi ka hmuhmi pahnihnak ah a rawkmi rian a ṭuan lomi tele prompter Mah pahnih lawnglawng cu an sin ka hmuh. Van zoh usih video khi ka han escalator a rawkmi kha. Kai nak zu an tu meeting in kai kai ni tim lio kha so an nu he. A rawk. President Trump. An nu cu kai chih. A rawk na an nu cu kai chih. Trump cu vawleicung hruaitu pawl he an i ton ah hin cun rumra cu a ngei deuh hrim ko tiah keimah nih cun ka hmuh. Mah rawkmi kha mah escalator a rawkmi kha mah UN zungpi i meeting kainak a si caw mah khakha UN sin ka hmuhmi si ka ti cun a pahnih cu teleprompter teleprompter cu UN nih bia a chimtu hna nih an biachimmi kha an biachimmi kha an zohnak kan ti le cu an zohnak satain an rak ṭhunak kha a si i cun khi media news a chimmi pawl new reader news thawngpang a chimmi pawl hna zong nih news an chim tik an zohmi kha a si i mah te kha a rawk. A rawk tikah khan Trump a van chim ah khan makha kha um lo a rawk le rian a ṭuan lo te. Cun hika zawn ah khan a mak ngaimi pakhat cu mah dathle ka kha amah Trump le a nupi an kai hlan te ah khan a kaimi kha i tuak ko hei zoh law a ṭha ko cu. Amah Trump le a nupi an van phak bak khan a dir cu. A mak ngai. An van kai i mah hnu tlawmpal ah khan a ṭha colh ṭhan ti si. Kha lei a tlaitu nih khan an ti hrammi hna maw si maw, an dirter hrammi maw si maw ti ruah ding um nain thil kha ai tong khengmi, ai tong kheng sawhmi maw si maw ti hrammi dah si ti cu hi fiang lo na khan a hmaite bak i a kaimi a van a ṭha ko nain amah an van phak bak in a van dirmi kha ka khuaruah he a hi har pah bia ka si. Siahcun Trump nih ral pasarih ka daihter a timi cu zei bantuk dah an si? A daihter taktak maw timi kha kan van zoh lai i CBS CBS News nih an van chimmi te kha kan van zoh kan van zoh hmanh hna lai. Khoika dah si. Ended seven wars, dealt with the leaders of each and every one of these countries, and never even received a phone call from the United Nations offering to help in finalizing the deal. At the UN General Assembly on Tuesday, President Trump claimed he ended seven wars. Is that true? Here's a list of the conflicts the president claims to have ended. CBS News spoke to several foreign policy experts, and here's the reality. For President Trump nih ral pasarih ka daihter hna timi kha zei bantuk dah an si i a daihter taktak hna maw? CBS News nih tu bantuk thiamsang hna kan pehtlaih hna i ruahnak kan hal hna tikah a tanglei bantukin thil an van chimmi le an van langhtermi cu a si. For Israel and Iran, Israel attacked Iran's nuclear facilities back in June, resulting in a 12 day conflict and the deaths of about 28 Israelis and hundreds of Iranians. The United States and Qatar helped broker a ceasefire, but foreign policy experts say the tensions between the countries are not at all resolved. Pakhatnak ah cu Israel le Iran kha a si i a ruan ciami zun ni 12 ah Israel nih kha Iran i nuclear sernak sehzung pawl kha a kahmi si i amah Israel ralkap zong kha 28 an thi i mah Israel le Iran Iran karlak kahdaihnak kong kha US le Qatar nih khan an tlangtlakmi hna kha a si ti. Asinain a chung taktak cun Israel le Iran hi an dai taktak lo, a chung an ngiarnak cu um peng ko rih ti kha a van chimmi si. Let's talk about India and Pakistan. Pahnihnak ah India They le agreed to a Pakistan. ceasefire in May after weeks of cross-border strikes. The deal ended the latest flare-up in their long-running dispute over Kashmir, which both nuclear-armed nations claim as their territory. Pakistan credited the Trump administration's efforts in the US-led talks and nominated President Trump for the Nobel Peace Prize. But India denies US mediation was decisive. Let's head Pahnihnak India le Pakistan si i a luan ciami May thla ah khan daihnak kha an rak tuah khawh. India zong nih siseh, Pakistan zong nih siseh law Trump Trump nih US nih an karlak ah a tlangtlakmi hna a tlangtlak hna ti khi cu an pom. Cun Pakistan lebang nih cun Trump kha Nobel Peace Prize laksawng pek ding tiangin an chuahpi an chuahpi te. Over to the African continent. Rwanda and the Democratic Pahnihnak cu Rwanda le Congo Democratic Republic of the Congo timi kha si. Mah hna hi Trump nih a rak tlangtlak hna maw a theih bak ka theih lomi hi amah an van chim lo ka theih lo. Republic of Congo. A peace deal aimed at ending 3 decades of fighting over Congo's mineral reserves was brokered in June after multiple days of talks in Washington, mediated by President Trump and Qatar. 3 decades cu one decade in kum 10 sullam 3 decade kum 30 leng Rwanda le Democratic Republic of Congo a saupi an rak i do cang tinak si cu. Mah cu Qatar le Trump nih an tlangtlak hna i mah kha ral an karlak ah khan ral daihnak kha an ser. But violence, including from rebel groups, has continued. Armenia Asinain violence ruru hranghrang in khuasaknak sualnak kan ti la cu sualnak kha cu ai pehtlai rih ko, a chung te ai pehtlai rih ko. And Azerbaijan. Armenia and Azerbaijan have spent decades fighting for control of the Karabakh region. And in August, President Trump helped negotiate an agreement aimed at normalizing relations and reopening transportation routes between. Palinak cu Armenia le Azerbaijan kha an si i Anih zong hi kum 10 leng na dohnak a si cang lo mu. Trump nih an karlak ah a tlangtlak hna i biatak tein daihnak a serpimi hna kha an si. The two countries. But while this is a framework or a joint declaration towards normalization, it's not a peace treaty. Leaders of both countries did, however, credit Mr. Trump for the Anmah ram hnih hruaitu hna nih khan cun kha an karlak a daihnak khawhnak ding caah khan Trump kha Trump ruang a si ti kha an chim ee. Agreement. Egypt and Ethiopia. Pahnihnak These countries have panganak disagreed about Ethiopia le Ethiopia's Egypt. Decision to construct a hydroelectric dam in the Nile. Mr. Trump tried to broker a deal during the first term. No deals were announced, and Ethiopia was on its way to opening the dam this month. They would be surprised to find out that they were in. Mah a van chim ning ah khan cun Egypt le Ethiopia cu Trump nih khan a ṭam khatnak te a voi khatnak president rak ṭuan lio ah khan a rak tuahmi hna kha a remdaihnak rak tuahpimi hna kha si dawh a si i asinain Ethiopia nih khan Egypt ram chung i Nile tiva i vai electric an sermi kha mah ruang khan buainak rak chuakmi kha si dawh a si i mah cucu Trump nih daihnak ṭam khatnak daihnak kha rak tuahpimi hna asinain atu ah khan cun tu thla chungah khan mah an rak tuahmi electric kha te kha an on cang la an on lai ti kha a van chimmi a si i a ṭam khatnak ah mah hi a rak tuahmi si dawh a si. War. Serbia and Kosovo. Kosovo declared its independence from Serbia in 2008, which Serbia still does not recognize. Back in 2020, President Trump helped negotiate a deal between the two countries. Mah zong hi Trump Trump na term khatnak i a rak tuahmi kha si i Kosovo nih khan independent a rak phuan i mah Serbia nih a duh lo caah Serbia nih a duh lo caah khan buainak kan lak buainak a chuakmi si i Trump term khan a rak ṭuan lio 2020 2020 lio ah khan Trump nih khan kan lak ah remdaihnak a rak sermi hna to help normalize economic ties, but progress stalled afterwards. Larry Haas, a senior fellow at the American Foreign Policy Council, told CBS News despite Trump's deal making in his first term, he really hasn't stopped what's going on. Thailand and Cambodia. So, after an outbreak and fighting between the two countries killed at least 35 people, President Trump said Thailand he le pressured Cambodia. both sides, threatening tariffs, which foreign policy expert told CBS News played a significant role in securing a ceasefire. However, the border dispute continues, with Thai officials accusing Cambodia. Trump le Cambodia zong remdaihnak an tuah cang ko na khan atu tiang ah khan ramri ah khan buainak tete kha a um peng rih. Foina a tawinak kan chim of cia. laying new landmines. Cambodia denies doing so. Bottom line, some conflicts had ceasefires, some had agreements, but many are unresolved, not full scale wars, or not ended. Yes, there are some peace deals, but many of these situations are still active or were never wars in the traditional sense. Mah van chimmi ral pahnih ka daihter a timi ah khan a dai takmi zong an um. Asinain cheukhat cu daih taktak loin chungte a buaimi zong kha tampi um rih ti kha fawinak a van chimmi ka si. Mah pasarih kha Trump nih tutan UN nih bia a chim lio ah kei nih cun president ka ṭuan chungah ral pasarih ka daihter i mah lio mah mah chungah cun UN nih hin voikhat hmanh bawmh ding in an ka chawn bal lo an ka pehtlai bal lo tiah UN cungah a zaimi kha mah kongkau kha zei bantuk dah an si timi kha theihtlai si caah khan pi kan van hrawmh duhmi hna si. Si nihin ah khan a chimmi chungah a biapi bik in a van langmi pakhat cu zeidah si kan ti si ahcun immigration kong si mipem kong mu mipem kong si US ram chung i mipem kong US nih cun mipem an kham khawhnak an kham khawhnak kong le mipem nih hin buainak an chuahter ti lai lo timi kong kha biatak tein US nih US cozah nih mipem a bu bu in phung ning loin mipem kan ti tikah ṭha tein phungning te a pemmi kha si loin a bu phungning loin zuat chuah hang lutmi mipem pawl kha tampi kan kham khawh cang hna timi kong kha a chim i asinain US nih hin mipem pawl hi he nan bawmh hna i nan bawmhmi hna cu a ṭha ko nain an ram ah an ram ah kir ding an ram ah ṭha te um ding khan bawmh nan bawm hna lo i ka dang hmun dang ah an kal khawhnak hnga ding caah heh nan bawmh hna mah kha ral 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 thawhnak ding caah funding nan tuah nan bawmh hna si ti kha a mawhchiat hna. Europe zong mipem tampi an khuhchilh cang. Atu ten ṭha tein an ralrin lo si ahcun Europe ram vialte khin they are going to hell. Europe ram vialte kha an rawk dih lai tinak kha si ko. Ruang cu ralzaam nih ralzaam nih khan an khuhchilh tuk cang ti si. News pakhat ka relmi ahcun London atu UK ram lebang ah khan cun nau a chuak tharmi hi nau chuak tharmi za ah za ah 60 hi an min ah Muhammad Muhammad timi lawng te a sin te. A sullam cu Muslim nih Muslim an tam tuk cang tinak cu mu England ah. Khati mipiam kha tampi an lut i mah kha kha ṭihnung e ti Trump nih cun ṭihnung tak mi si. Cun hika hin bia le lam phan tiah pakhat te van talh si ka duhmi cu Charlie Kirk nih khan Charlie Kirk nih Muslim in Khrihfa a cangmi pakhat pa bia a rak hal. Cu bia a rak halmi chungah cun mah pa nih a chimmi cun Muslim nih hin vawleipi hi tei dingin lam pathum lam pathum ke a kan cawnpiaktu hna nih kan chimh peng te. Cu lam pathum chungah cun pakhatnak cu hrinnak in fa tampi hrinnak in Pahnihnak cu mipem sinak in ramkip ah Muslim kha pemter ṭhekter. Cu cucu ai telmi a si. Cucaah cun mihi ṭihnung mi ṭihnung ngaingaimi thil pakhat a si ti kha Trump nih khan mipem kong kha fakpi in a chim. A pahnihnak ah cun climate change tuya ti u tuh piang le mu khua caan ai thlengmi ni khua caan ai thlengmi hi mu vawlei a lin chin lengmang mi le khua caan kan thli te hna a thian ti lomi khua caan kong he pehtlai in climate change kongkau kha zeimawzat kha a chim fawn. Cun a pathumnak ah cun Gaza le Ukraine kong kha a si i mah kong kha cu tam cu a chim lo. Tam cu a chim lo. Asinain an hnu ah khan reporter pawl nih an halnak ah a chimmi ahcun cun amah Zelensky he mu Ukraine President Zelensky he na tonnak zong a chimmi pakhat ahcun Ukraine nih hin Russia sinah na sungh cangmi hmunhma vialte Russia nih an tuk hlan i na sining te khan na lak khawh ṭhan lai. Na lak khawh ṭhan lai tiah ka zumh a ti. A ruang cu Europe bawmhnak in Europe bawmhnak thawngin na lak khawh ṭhan lai ka zumh ti. Asinain US nih Ukraine hi zeitluk in dah a dirpi zeitluk in dah a bawmh lai timi kha Trump nih pakhat hmanh a chim lo tutan ah. Hi cucu khuaruahhar ngaimi pakhat si. Trump nih a chimmi cu Europe bawmhnak in Ukraine nih Russia nih an an lakpiak cangmi na hmunhma vialte hi na lak khawh ṭhan lai. Cun Europe ram pawl Russia a gas le oil pawl an cawkmi hna kong ah khan fakpi in a mawhchiat ṭhan hna. Ukraine kha nan dirkamh ṭung, khatlei nan bawmh ṭung, khatlei Russia zinan pawl gas pawl nan cawk fawn ṭung. Zeihmanh sullam ngei lo. Cucaah cun hi Ukraine le Russia ral hi dai seh ti nan duh si ahcun Russia thilri nan cawkmi vialte kha ngol dih u caw ti hlah u ti kha fak ngai in a chimmi si. Cun Gaza kong he pehtlai in a chimmi pakhat ahcun tu Palestine Palestine ram dirhnak kong hi atu ahcun UN ah hin biatak tein van ceihmi si cu mu. Palestine ram cozah pakhat ram pakhat bantukin dirh ding kha a dir ding kha UN ah ram za le ram 90 le ram thum an um hi chung hin ram za le 70 liang nih hin Palestine ram hi a dir ding kha an lung a tling. Asinain US nih veto power in mah kha a hnon a duh lo. A ruang cu Palestine ram i dirhnak nawl kan pek si ahcun Hamas Hamas kha cozah pakhat ser ding in kan bawmh bantuk si. Hamas cozah pakhat ser ding kan bawmh i Hamas kan ṭhawnter bantuk si. Cucaah cun Hamas hi kan hloh hmasa, kan hloh hmasa hna. Hamas an um ti lo hnu ah hi kong cu kan tuak te lai ti kha Trump nih khan cun a chim. Hi Palestine ram dirhnak kongkau he pehtlai in atu Prime Israel Prime Minister Benjamin Netanyahu zong nih khan hi cu a si kho lomi si rak a si kho lo zeitluk i dir seh ram tampi nih dir seh ti nan lung a tlin zongah zeitik hmanh ah Palestine ram a dir lai lo. Palestine ram a dir ah khan cun mah khakha a fawinak cun Israel he cun ke ai tlaimi bak an si cu mu. A dir ve si ah khan cun a zeiti hmanh Israel caah khan cun a him lomi dirhmun kha si caah khan Israel nih cu Palestine ram a dir ding kha a duh bak lo. Cucu US zong nih khan a hmuh tikah khan Palestine ram dir ding kha an ha tlakpi lo. Cun reporter pakhat nih a halmi ahcun uh, Russia jet fighter pawl uh, mah NATO ram chungtel hna ram ram chung airspace i a va zuanmi kong kha an hal tikah mah kha cu NATO ram pawl nih khan Russia jet fighter an kah ding si. An kah ding bak si kei cu sining lo kah lai ti ko. Ka airspace chung a rak lutmi cu zei bantuk a si hmanh ah ka kah lai ti kha Trump nih cu a dirpi mi si. Le mah pawl cu tutan nih UN ah khan Trump nih khan a chimmi si. Le Pathian nih damnak a pek ṭhawnnak a pek i a biachimmi ah khin zei kan ti lai ai dawh lomi biafang tete hna cu um pah phung si ko minung si caah khan maw asinain a biachimmi hi hmual ngei i amah hi ai biatak ai biatak a pasal cucaah cun UN zung ah siseh khoika paoh seh bia a chim tikah hin a biachimmi hi hmual a ngei tiah keimah nih cun ka hmuhmi si. Le mah te kha tutan cu kan hrom khawh tawk siseh law nan dihlak chung ka lawm video dang ah na tong ṭhan te hna lai.